Vosik niphai nerkep arni Langhin constituency keparlo Silawar Raikom High School along KSA Silawar branch pen chepaterpi ponsi education awareness cum felicitation amei kepaman pon abirta pherangke Sarpinpo Kro pen birta nangpale. Bangso along jasemet non hejong ingdeng kep lapen ingdeng krehini angdeng ke-untang atum aphansi archo ponlo. Lapen laso along aluhi aman pen KSA Terepi ameiphu Samson Teron, CEC AGS Ajay Rongchehon, Diphu District Committee ameiphu Sona Sing Rongpi, Howraghat ameiphu Rameswar Terang, lapen teaching staff pen chenglok ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Koson pensi lo charli ahin kapaphrangdun thekjima pu heihui alam kachethan kachimum padopon pen mei ingsamjin pen pachunpon. Student unity long live! Long live, long live! Karbi Lo Charli Asong ahin pen Silawar Raikom ME School along itum jasemet pet, itum toklang amo cherok tok lapen pining asingkan matric lapen higher secondary ke-un atum aphan itum karcho amei padoponlo. Si labangso amei along itum Central Committee atum meiphu pen chenglok itum penang an Central Committee pen chetongdunlo. Si laso along penang labangso arong along penang bang thomkep ra pho sose higher secondary pen matric asatlang ke-un atum aphan itum archo ponlo. Lapen dak guardians, parents atum nangchetongdun. Si nelitum alanglitum pen kevangjilang apor arni kemesenji aphan nelitum bidi sore pi tekanglo lapen akangtui kechar angdeng kecharlidunlong aphan la-an sose itum ahin tame hirjume pidunlo. Si labangso along pini itum mesen me-et pen program abang samjin pensi pachunponlo. Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen solangdo Karbi Anglong arat kedo-an aphan pusitame Karbi Lo Charli Asong akardom pipajirlo, kardom. Nelitum aningkanvang pen le langdam pulote pining asengkan ladak Silawar ahavar along pusitame isi ning arong meme ariso ejang atum vangbomlo. Lasi Karbi akhei aphan longri kacheraiji aphan ariso ejang atum pini arni kedamtang aningkan pente pini arni abang, pining asengkan abangsi matric lapen higher secondary kepass abangphu abangphi pusitame ke-ong asonsi thekdam longlo. Kedamtang aningkan 2021-22 aningkan along abangke ladak kepass abangphu abangphi jum-o. Sitame halaso aningkan malom pen ilitum 21-22 lahai aningkan malom pen ilitum Karbi Lo Charli Asong atum pen ladak Silawar ahavar along pusitame toklang cherok tok amei labangso apado pen ajok dak rong arat atum pen, sarpi sarpo atum pen chingki chethan pen, halabangso nelitum kachingki chethan ateng pensi ladak arong arat atum pusitame methang methang ahem osomar aphan kachethan kachimum pen osomar atum ta kachepabor-i pen pining aningkan abangke dak matric lapen HS asatlang abangke mesen pensi thekponlonglo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pini labangso amei karcho along pusitame ning arong aje pen alanglitum aphan archo ponlonglo. Ladak Silawar ahavar along Raikom High School along la toklang cherok tok amo lapen apining asengkan labangso ahavar along la matric asatlang lapen HS asatlang atum aphan karcho pon amei sitame pini padopon lapen labangso karcho amei along heloving Central Committee pen sitame chetongdun, District Committee, Diphu District Committee pen chenglok ahin ahin pen branch along ahin pen sitame chetongdun lapen dak school along school teaching staff lapen la president atum sitame labangso pini amei along chetongdun, lasi pini amei abangke samjin pensi chunpon iklo.